introduci boso na Testarossa Motors and Energy. Nos ta un car dealership nobo aki na Aruba, situa na Dakota, banda di Plaza Bookshop. Nos ta enfoca ariba autonan electrico pero tambe plug-in hybrid y algun di gasolin. Nos tin autonan Mericano pero tambe Chines, treci for di China. Manera boso por mira nos tin diferente marcanan, pero awe mi kier mustra boso Dongfeng E-Pi 007. Locual cu bo ta mira akinan ta yama un proximity sensor. Esaki ta midi cu si tin algun obheto, anto e ta evita pa ora bo habri e porta bo dal e porta contra un obheto. Un feature hopi great di e auto aki ta cu e driver side tin massaging capabilities. E tin 540 horsepower. E por bay di 0 pa 100 kilometer den solamente 3.9 seconde. E ta all wheel drive y manera boso por a mira esaki bo ta yama un scissor door. Tambe aki na Testarossa Motors nos tin e honor di introduci pa prome biaha na Aruba e Hongqi EQM5. E marka Hongqi ta tradishonalmente di China ku ta bin di aña 1958. Manera bos por mira aki e logo bunita aki ta representá e bandera kòrá di China. Na China e outo aki ta konosí pa ta un outo diplomátiko. Un otro fun fact di e outo Hongqi aki tabata ku su designer Tabata designer di Rolls Royce. E Hongqi EQM5 ta uno full electrico cu 450 kilometer range. E ta un front wheel drive y tambe e tin un espacio sumamente grandi como patras y tambe den bahul. Manera bo por mira e auto aki ta bin cu su charging station included, pero tambe ta bon pa sa cu tur nos auto aki na Testarossa Motors ta bin cu su charging station included. E prijs di e Hongqi EQM5 ta cuminsa na solamente 65 mil florin. Aki na Testarossa Motors nos ta duna bo 8 aña di garantia riba tur bateria di auto electrico y hybrid. Testarossa Motors and Energy ta situa den e cura di Plaza Bookshop. Nos tin auto pa tur budget cuminsando na 39 mil florin. Nos ta warda bo. Cora, yama nos na 280 80 80.